ena mamona ngati nakhululukira timajeje koma munasunga pakona pena pa ine sili makhululuka bwana mukona labula ali munasunga ine sili makhululuka ali limo kujira kuti munthu tizibwezerana yes diso kulipa diso munthu amene anakuchimira kugwisa ntchito mphamvu zimene ali nazo adzabwezeredwe iwe mphamvu kazazipeza yes abana that's being vindictive. Yes, there's nothing wrong kukhululuka ndi musile Mulungu. Ife ndi chifanizo chake cha Mulungu. No abana. Ife si chifanizo cha Mulungu zabodza kana sicho. Ife zaka chifanizo cha Mulungu abana. Ndifo chimwa kwambiri ife. Ajoabu ndikuzeri principle in life. Mugandi chimwira muri pa level yoti mwangondira kwira posagwisa chino mphamvu zanu. Nzakukhulukira ni mosapota. Fati machimwana day. Okay. Koma kuchira ndi madutsa ndenda kupondani ndi maono ndi pali phazi aya magenda ndese mazoti kuline mwana wakakugwendera kuti asola amwene pepani kuti it's okay tikhululukirana koma ndakona ni kuti uya kubwerapo kupanga plan pamene pano simukhululuka ayi sene wewe ngati pazapezeka kamwe wafuti idzalire koma kuchita panga plan kuti uyuyu timmalize choncho kukhala muzoti munthu uyu alivunula apo alibe chodzitetezera ayi inu masunga mangawa ine mangamene masunga ndipo kudzapeza mwayo ndikadzavuta kwambiri nzaka kodzere pamanda ake kuti iwe munthu oyipa iwe iwe munthu oyipa iwe usuma ndifunira zabwino